Hey guys, this is your girl Chioma, but I love it when you call me Charmy Sweet. I am back again like I never left. Of course, you guys know I can never leave you guys behind. So if you're watching from YouTube, this is your girl Chioma, but I love it when you call me Charmy Sweet. Then if you're watching from Facebook, this is your girl Charmy Secret. Okay. So guys, today I'll be having a food mukbang, and I would love you guys to stick, don't go anywhere, watch and enjoy, okay? You can also be eating from the screen direct, okay? All right, so let's switch, okay? So if you be young girl, or a young lady, and you never marry, oh yeah, make I tell una one small story and what you should see as a red flag in a relationship, okay? So na so this girl, she just start dey date this particular bobo just 1 month o. Then she notice say this bobo no dey allow her touch im phone, and the bobo no even, like, she no even too really know much about this bobo. Na so this young girl go come decide to say, okay, make I do small loyalty prank for this bobo. Make I even know whether, wait. Oh, guys, okay, sorry. Make I even know whether this bobo actually love me or im just dey play me. Na so this young omoge berube just decided to contact one prankster. Say, oh yeah, I will see my problem o. I wan know my stand for this bobo life. Na so they come stage the prank o. So when they stage this prank, oh boy, oh boy, e dey hear me ba? Omo, na so the bobo John Thomas just fall out o, come show yakata. Everybody come see am, come see plenty plenty red flag. Okay, so wetin be this red flag? The red flag be say when the prankster tell this bobo say, oh yeah, I'll be having a loyalty test. The loyalty test will be something like, you have to call your baby, you have to call your behube. That person wey you know say na your behube, that person wey you know say na your sure babe wey you dey date currently. So when you call this behube, tell her say you love her. Okay, number one be say if she pick your call immediately, na 1 point for you, and that point I go give you 5,000 naira. Then if as she answer the call, you come tell her say, baby, I love you, and she come reply you, I love you too. Oh boy, yeah. Na im be say you don attract another point o. Na im be say I go give you 10,000 naira. Omo, na so bobo, as bobo hear this money, bobo say, okay na, oya na, no wahala, make I call my behube. Meanwhile, this other 1 month old babe wey im just start dey date 1 month ago, she hide for one corner, dey expect say her bobo, that is this present guy, go call her. But guess wetin come happen? This bobo no call this babe o. Na so bobo come call im sure babe, come call the person wey im know say im don dey date. And when this prankster come ask am say, for how long you don dey date this person wey you call? Na so bobo come talk say, ah, aje, na for 2 years now I don dey date her. So when he come call this babe, after they don talk, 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 he come tell this babe say, I love you. This babe come tell am too, if I no love, who again I wan love? Omo, na so water come pass garri o. When this other babe wey hide, that is the 1 month old babe, come dey sight am, come dey see say her suppose bobo dey make call, but no be she im dey follow talk. Na so aunty come burst out yakata from where she hide. Na so, in fact, ebe niile gị tisa, ebe niile gị tisa, aunty start to dey cry. Aunty come dey be like, after all the whole sweet sweet talk wey you don dey totori me all this while, wey make me come leave my former bobo, come dey follow you, thinking say you dey genuine. Guys, na so both prankster o, both everybody there, na so all of them collect, collect, collect. Baba vex, Baba say prankster don put sansan for im garri. So my beautiful behubes on this page, try as much as possible to notice a red flag. A red flag is just exactly what I just told you now. You started dating a guy, you don't have any much, you don't know anything about him, and he doesn't allow you to touch his phone, even to, like, it's not as if you are doing FBI investigation. Maybe you just want to touch his phone and he's always defensive about it. This is a pure red flag. When you hear red flag, it's a pure red flag. Someone that has no cockroach in his or her cupboard will never ever hide his or her phone. But when you have plenty, plenty, plenty cockroach in your cupboard, na that time, even when you dey baff, you come hear say your phone ring, and person, you come know say, okay, person dey o, and that person wey dey na your babe, wey you dey call your babe, but you just dey deceive am, come touch the phone, na so you go carry soap for eye, you go run, igetaka, you go run come out, come drag phone. Oga, auntie, there is cockroach in your cupboard, okay? So guys, ladies and gentlemen, always know how to identify a red flag. So today, this is just one red flag I am revealing to you guys. Guys, all right, stick to this channel. If you are watching on Facebook, please subscribe. I'm sorry, please follow, okay? Follow or you like. Then if you are watching on YouTube, please subscribe. I love you guys so much. Thank you, thank you, thank you, thank you. So guys, this is me. I just finished eating. Oh boy, see, assuming say you have a taste of this meal, I swear to God, I swear to God, you will always come for more and more and more. This is Chomi Sweet, your one and only Chomi Sweet, guys. I will see you guys in the next video. In the next video, I'll be telling you guys another red flag, okay? In a relationship or in, okay, in a relationship. Bye.